Assalamualaikum teman-teman. Nama saya Kak Naya. Hari ini Kak Naya mau apa? mau buat obat batuk. Obat batuk? Ya, Untuk siapa? Untuk Umi? ya, Umi batuk. ya. Kak Naya mau kasih tahu bahan-bahannya Mau? dari tanaman obat, iya. Ya. Oke, Kak Naya mau sebutin bahan-bahannya ya. Umi tanya ya, kalau jeruk nipis yang mana? Ini. Wah, bulat ya? Ya. Nah, terus ada serai. Serai yang mana? Ini. Oh, serai panjang ya daunnya. Ya. Terus kalau jahe? Ini. Oh, warna putih. Ya. Selanjutnya ada kunyit. Ini. Oh, kunyit warna kuning. Ya. Habis itu kita potong-potong dulu ya. Baru nanti kita rebus. Kakak yang rebus, Umi yang potong ya. Baiklah. Oke, kita potong dulu teman-teman. Ini yang dipotong teman-teman. Selanjutnya, Selanjutnya kita rebus. oke, ayo kita rebus. Jeruk nipisnya enggak ya. Jeruk nipisnya nanti diperas. Tangan kanan dong. Sini Umi deketin. Takut kakak. Dia tambah jauh, dia tambah bunyi. Kalau dekat-dekat enggak. Oke, dikit lagi. Lagi satu lagi tuh. Saya ada. Itu yang di bawah jeruk. Oke teman-teman, kita tunggu sampai airnya tinggal sedikit ya kak. Ya. Habis itu kita jadiin teh, iya. Ya. Oke. Oke teman-teman. Ini yang sudah direbus. Sekarang kita Masukin jeruknya. bisa kakak perasnya. Nggak kuat, coba Umi bantuin ya. Jus. Udah kakak peras. Udah. Udah, kalau gitu habis itu dikasih apa? Madu. Aduh, berapa sendok? Berapa sendok kasihnya? 2. 2, manis sekali, 1 aja deh. Baiklah. Pelan-pelan ya, awas tumpah sendoknya, madunya. Oh iya, 2 deh, kakak kan taruhnya dikit. Sekali lagi. Kasih madu biar rasanya enak. Ya. Nah, sekarang diaduk. Sampai warnanya apa nih? Ya, sampai madunya larut. Sudah? Sudah jadi obat batuknya? Udah jadi. Coba kakak rasa sedikit. Apa rasanya? Sedikit aja, seujung sendok. Coba. Terima kasih sudah nonton. Selamat coba di rumah ya teman-teman. Dadah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dadah.